Afsakið. Halló. Ertu upptekinn? Þetta mikilvægt. Við þurfum á þinni hjálpa að halda. Ímyndaðu þér að þú sért að ferðast í geimnum. Þú ert að leita lifandi veru. Þú ert búin að vera að ferðast í dágóðan tíma því geimurinn mjög víðáttu mikill. Þú ert nú þegar búin að finna milljónir pláneta þar sem ekkert líf að finna. Og þá sérðu hana. Jörðina. Litla eyju í geimnum. Smá blett með vatni, grjóti og jarðvegi með þunnum hjúpi af lofti sem við getum andað að okkur. Það gæti verið líf út í geimnum, en hér á jörðu það allstaðar. Á landi, í vatni, í lofti, plöntur, skordýr, fuglar, fiskar og allar tegundir af lifandi verum. Sumar fallegar, sumar hreint út sagt frekar furðulegar og fólk, fullt af fólki eins og þú og ég. Þú veist, fallegar, tiltölulega gáfaðar verur. Svona oftast. Manneskjur eins og restin af lífi á jörðinni. Við byrjum sem lítið fræ og við réttar aðstæður vöxum við og þroskumst. Til að það gerist þurfum við öll sömu grunnskilyrði. Nei, ekki farsíma, strigaskó og fésbókina, heldur ferskt vatn, hreint loft og hollan mat. Án þess endumst við ekki lengi, alveg sama hversu snjalla síma við eigum. Góðu fréttirnar eru þær að jörðin hefur nóg af þessu fyrir okkur öll. Slæmu fréttirnar eru þær að það eru nokkrar hindranir í veginum. Fyrsta hindrunin eru loftlagsbreytingar. Lífstíll okkar að eyðileggja þá hluti sem við þurfum á að halda til að lifa. Eldsneytið sem við brennum að kæfa andrúmsloftið. Hreina drykkjarvatnið okkar að klárast og þetta allt að hafa áhrif á veðrið. Og þetta bara byrjunin. Önnur hindrunin ójafnrétti. Sumt fólk á jörðu hefur miklu meira en það þarf á að halda og flestir hafa ekki nærri því nóg. Þetta getur leitt til fátæktar og það ekki sanngjarnt. Milljónir manna hafa ekki aðgang að lyfjum til að koma í veg fyrir að veikjast eða læknast ef þeir veikjast. Sumstaðar kvarta börn yfir því að þurfa að fara í skóla. Annarstaðar geta milljónir barna ekki farið í skóla yfir höfuð. Er það sanngjarnt? Málið við erum að valda þessum vandamálum. Þannig að við getum líka leyst þau ef við vinnum öll saman og hugsum út fyrir kassan. Leyfi mér að útskýra. Ef þú hugsar út í það, eru allar lifandi verur með ofurkrafta. Fuglar geta flogið, ekki mið. Hundar geta þefað upp hluti sem við getum ekki, sem ekki endilega alltaf slæmt. Plöntur taka upp gastegundir sem við getum ekki andað að okkur og umbreyta þeim í loft sem við getum andað að okkur. En manneskjur hafa krafta sem aðrar verur hafa ekki. Við erum mest skapandi verur sem til eru. Höfum ógrinn af hugmyndum og erum líka frábæri að búa til hluti. Og með þeim kröftum höfum við nú þegar breytt heiminum aftur og aftur og leyst þúsundir vandamála. Þannig að við getum gert það aftur. Sem betur fer erum við með áætlun. Áætlun sem getur einungis heppnast með ykkar hjálp. Ein stofnun í heiminum fulltrúi fólks frá 193 löndum og hún hefur það markmið að við vinnum saman að friði. Þú kannast kannski við hana. Það eru Sameinuðu þjóðirnar. Þær hafa kynnt alþjóðleg markmið fyrir sjálfbæra þróun. Þetta eru 17 markmið til að vernda jörðina gegn hlýnun jarðar og gera heiminn öruggari, sanngjarnari og réttlátari fyrir alla. Við þurfum að ná þessum markmiðum fyrir árið 2030. Það góða við það að hafa áætlun að við getum athuga hvernig við erum að standa okkur á miðri leið. Gefið okkur klapp á bakið ef við stöndum okkur vel og reynt betur ef þess þarf. Það ekki svo langt til ársins 2030, svo við verðum að hvetja hvort annað með fullt af hugmyndum. Við getum byrjað á því að gera markmiðin þekkt, kynnast þeim og læra að segja öllum og biðja alla að segja öllum öðrum. Síðan, og þetta skemmtilegi hlutin, athugað hvort að þú getir gert eitthvað til að hjálpa til. Ef við sóum ekki mat, vatni eða rafmagni, hjálpum við til við að vernda jörðina. Það myndi breyta miklu ef við tækjum öll upp hanskan fyrir þeim sem beittir eru órétti og virtum mannréttindi hvors annars. Markmiðin eru 17 talsins, þannig að það eru ótal leiðir fyrir þið til að hjálpa til. Umfram allt þurfum við nýjar hugmyndir og nýjar leiðir til að gera hlutina. Hvað ef þú væri jafn öruggur, ættir sömu vini og hefðir aðganga sömu stöðum hvort sem þú væri stelpa eða strákur? Hvað ef við getum fundið nýjar leiðir til að gera hreint og drykkjarhæft vatn?
Hvað ef við gætum endurnýtt allan okkar úrgang? Hvað annað dettur þér í hug sem við gætum gert? Við búum öll á jörðinni og við treystum á jörðina til að lifa. Menning okkar ólík milli landa, en við eigum einungis eina jörð. Ef við hugsum hana og hvert annað og deilum því sem við framleiðum á milli okkar á sanngjarnan og sjálfbæran hátt, þá höfum við allt sem við þurfum. Einn dag gætum við fundið verur á öðrum hnöttum. Þangað til skulum við sjá hversu góðar aðstæður við getum búið til fyrir okkur öll hér heima á jörðinni. Nei, segi svona.